go la bo ga je Ditaba re lebela ka kanya bo so bo shogom bjalo hono re lebetse ra go di kgonagalo tša dipula tše o letetse go lebetse go gare yona ga Afrika Borwa en fela re lebetse di kgonagalo tša dipula ka diperesente tše 30 dina go dimo tša province ya Limpopo Mpumalanga la gona ka kwa KwaZulu-Natal ke diperesente tše 30 di lebetse tša la go sasa re sa temogela di kgonagalo tša dipula ka diperesente tše 60 re lebetse go gare yona ga Afrika Borwa go theogela tlase tla ba gona le di kgonagalo tša digodi go theogela tlase gona ka kwa KwaZulu-Natal le gona ka kwa Eastern Cape ka motse kapa ke fela marioma ka bana a wa tla ba go apipeditše bogare wa province yeo re lebela bošogong bjalo hono temošo yeo re tlišitšago ke bakakanyo ya boso ka Afrika Borwa ba re bontšha ka dikgonagalo tša dipula tša matlakadibe wena o le go bogare bjana ga Afrika Borwa le go rotela godimo re lebetse gona ka kwa go la province ya Gauteng go mele tšatši la go sa re sa itemogela gape temošo yeo e sa le gona ka dikgonagalo tša dipula tša matlakadibe bogare bjana ga Afrika Borwa dikgonagalo tša go phulega mello ya hlaga wena o le go ka kwa go la Appington le bogare bjana ga go thegela tlase gomme badudi ba eletša gore ba sa tlhotlholetše mello ya hlaga ya go senyakego dikarolo tša province yeo a re lebela dikgarata tša ditemperature tša rena re lebetse gona ka kwa go la Gauteng re lebetse gore go bontšha go tla ba go fodile ga mareng ka Johannesburg fela go tla fiša ka Pretoria le ka Bronkhortspruit bogare wa province yeo ka moka province ya Limpopo go bontšha go tla ba go fodile bogare wa province yeo ka Polokwane wena o le go ka Jenfest fela go tla fiša ka Thohoyandou Messina le gona ka Phalaborwa mo go bontšha go tla ba go fiša Chiriciri province yeo ka moka re lebela province ya Mpumalanga go tla fola ga magareng ka Middelburg Mhluzi Lydenburg Skukuza go bontšha go tla ba go fiša Chiriciri le gona ka kwa go la Mpompela eMkhondo go fodile ga magareng ka KwaZulu-Natal bogare wa province yeo go bontšha go tla ba go fiša Ladysmith ka dikgonagalo tše di botse tša dipula ka diperesente tše 60 Durban ke tše 20 a re bela ka Eastern Cape bogare wa province yeo go bontšha go tla ba go fodile Mthatha le ka East London go bontšha go tla ba go fodile bogare wa province yeo go bontšha go tla ba go fodile ka moka ka Western Cape re lebetse gore go tla ba go fodile ka Beaufort West George go bontšha go tla ba go fodile ga magareng le ka gona ka Mossel Bay mo go bontšha gore ka Cape Town dithego di tlasana ka Northern Cape Appington re lebetse gore go tla ba go fiša le gona ka Kurumane Kimberley le gona ka DR ka tše 30 senyane go me re lebetse ka Freestata province yeo ka moka go bontšha go tla ba go fodile Bothaville go bontšha gore go tla ba go fodile ga magareng le gona ka Fixback Bethlehem le gona go bontšha go tla ba go fodile ga magareng ka province ya Northwest bogare wa province yeo re lebetse gore go tla ba go fiša ka Tosca go theogela tlase ka Taung bogare wa province yeo le wena o le go ka kwa go la Rustenburg province yeo ka moka go bontšha go tla ba go fiša ke tšona tšeo tša kakanyo ya boso bošegong bjalo hono go tša go nna setlogolo sa babina tau ke re mmogo